بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хьалха сайга деш, тӀаккха шуьга весет доза баккъала Делах кхерарций, Далла муьтӀахь хиларций, баккъала АллахӀ Дела шех кхерчарций, дика хилчарций цхьаьна ву иза. АллахӀ Дала боху сийлахь долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Жин я адам кхоьллина ма дац ша шена Ӏибадат дайтар дуьхьа бен. Хьехамаш беш заман чохь вай массара а хьехамаш беча дукха далош долу аят ду хӀара. Вайна массарна а дахарехь а, вайна само яйтийта вай дахар хӀунда ду, стен ду, хӀокху дуьнен чохь вай цхьана заман дуй, вай дала дезаш дуй, деллачул тӀаьхьа вай доьрза меттиг юй, доьрза меттиг ялсаманин жоьжахати юй, хьайна езаш йолуш меттиг а хьоьга гӀайгӀа байтийта, самавалалахь, гӀопал ма хилалахь, наб кхетта ма хилалахь бохуш, совший самадахар бу-кх вай беш болу хьехам. Даимна хьехам беш заман чохь хӀокху тӀаьхьа волчо хьалха сайга деш, тӀаккха шуьга весет до олий, весет до-кх вай вовший Дала мукъалахь даима. ХӀунда аьлча вай дерриге а цхьатерра Делах кхера дезаш долу дела, вай дерриге а цхьатерра Далла муьтӀахь хила дезаш долу дела, тахана ас цхьаьна пайда бо, кхана кхечо суна пайда бо, вай вовший даима доцуш йиш йоцу дела. Хьехамаш беш заман чохь даимна хьехамехь хаа, дуьйцуш волчу а, ладоьгӀуш волчу а пайда эца безаш бу. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين, боху Дала Къуръан чохь. Хьехам бе, баккъала хьехамех пайда оьцу ийман диллина болчу наха. Вайгахь ийман далахь, дуьйцуш волчу а, ладоьгӀуш волчу а цунах пайда эца безаш бу. Дала пайда оьцучарех дойла вай. Вайна ма-хаъара, вай деш хила долу Ӏамал-Ӏибадат. Дала Къуръан чохь: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Дуй бууш, сурат дӀадоладо АллахӀ Дала. Ал-Ӏаср, хенца, малхбуза хан ю аьлла иза. Хенца чӀагӀо йина, адам баккъала эшаменгахь ма ду аьлла. Юха и эшаменгахь боцуш болуш болу нах юкъара хьабаьхна. Дерриге адам эшаменгахь ду, إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Ийман диллина, дика Ӏамал-Ӏибадат деш боцурш аьлла. Ӏамал-Ӏибадат деш берш бен, дика Ӏамал-Ӏибадат деш берш бен декъала хир болуш бац. Цундела вай дерриге а декъала хила дезаш ду вай, Дала мукъалахь. И вай еш хила йолуш йолу Ӏамал-Ӏибадат вай ваьш само ца яхь, вай меттана Ӏамал-Ӏибадат йийр яц цхьаммо. Вай ялсамане даха лууш далахь, иза ялсамане вай кхача лууш далахь, хӀора стага, хӀора дийнахь ша еш хила йолуш йолу Ӏамал, гуьйранна докъар гулдина шен докъар дӀадуьллуш санна, шен Ӏамал-Ӏибадат къобал хуьлуш ю те, я яц теша бохуш, само еш хила везаш ву иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисул къудсехь АллахӀ Дала боху аьлла: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, ша кечдина шен лайшна Ӏибадат, ниӀматаш. ХӀун ниӀматаш ду АллахӀ Дала кечдина шен лайшна? ЦӀеллиг цӀа бӀаьргана гина доцуш долу ниӀматаш ду ялсаман чохь. ЦӀеллиг цӀа цхьаьллиг цхьана адаман лергана хезна доцуш долу. Дуккха ниӀматаш ма хезий вайна? Делахь вайна хезначарел дика ду-кх ялсаман чохь дерш. Вайна дуккха пайден ниӀматаш га ма гиний вайна? Делахь вайна гинчарел хаза ду-кх ялсаман чохь долу ниӀматаш. Дуккха хӀума дага а деана вайна, цӀеллиг цӀа цхьаьллиг цхьана адамийн дага а ца деанчу кепара ниӀматаш ду оцу ялсаман чохь. Хьанна ду и ниӀматаш? أعددت لعبادي الصالحين, боху пайхамар. Дала боху аьлла, дика Ӏамал-Ӏибадат деш болчарна. Салихь мила ву? Салихь Дела ву, шен АллахӀ Дела вуй хууш, ша лай вуй хууш. Оцу АллахӀ Дала и Ӏамал-Ӏибадат шега е бохуй хууш, ша и я декхар вуй хууш. И ечу заман чохь аса еш йолу Ӏамал-Ӏибадат къобал хилахьара сан аьлла, цуьнан само еш Ӏамал-Ӏибадат деш верг ву-кх. ЦӀаран хӀума а доцуш, цӀаран вай я цхьа къобал хир яра иза-м бохуш вай нагахь санна хӀума леладахь, оцу Ӏамал-Ӏибадато вайна пайда бийр болуш бац. ХӀора денахь вай ламаз деш заманчохь вай эттхьиг доьшуш шенахьа, «Ассаламу Ӏалайна ва Ӏала Ӏибадиллахи ссалихьин», олий, далош ду вай. И салам-маршалла хуьлийла оцу Делан лайшна, дика Ӏамал-Ӏибадат деш болчарна аьлла. ХӀинца тахана ойла йийр ю вай, я Дала мукъалахьа, хӀора стага ша-ша деш хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадата, дика Ӏамал-Ӏибадат деш ву те и вац теша. ХӀора стагана шен Ӏибадат довза. ХӀора стагана ша мел Ӏибадат до хаьа, ша деш хила долу Ӏамал-Ӏибадата ша муха до хаьа, мел леррина до хаьа. И Ӏамал-Ӏибадат дарх кхачам хуьлуш бац, и Ӏамал-Ӏибадат къобал хилахьара аьлла дан дезаш ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, маьждиг чохь ламаз дина дӀавоьдуш верг юха а верзина, ахь динниг ламаз дац, ламаз де аьлла юха верзича, юха а цо ламаз дича, юха а дӀавоьдуш тӀе а кхайкхина, ахь динниг ламаз дац, ламаз де аьлла юха, кхузза и юха верзича, вукхо тӀе а веана, Пайхамарга, Ӏалайхиссалату вассалам, шена кхин хаам ма ца хаьа, амдехьа шена аьлча, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо дӀагӀуттур ву, ахь иштта ламаз доьхкур ду, иштта бисмал доьшур ду, иштта охьатоӀур ву, сацор ву, тем бийр бу, хьалтоӀур ву, сацор ву, тем бийр бу, айццина гӀопал хуьлуш йолуш меттигаш билгалйина Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ламаз сиха деш хилла цо. Ламаз сиха деш хилла цо. ОхьатаьӀаш соцуш ца хилла иза, хьалтаьӀаш соцуш ца хилла иза, рукуӀехь соцуш ца хилла иза. Ламаза хьанна деш ду вай? Ламаза дӀахӀоьттинчу хенахь хьанна хьалха дӀахуьттуш ду вай? Хьехамаш беш заман чохь мел хаза хьехам бичий, мел чӀогӀа хьехамаш бичий, ламаз къобал хуьлуш воцуш волуш волу стага а хьехамехь пайда оьцур бац атта. Шен ламазан тӀехь само еш хила волуш волу стага дукха хӀуманна тӀехь шена пайда бийр бу. Вайна ма-хаъара, даима ламаз вай дуьйцу заман чохьа, и ламаз нийса дан дезаш ду бохуш дуьйцуш ду вай. Дан дезаш ду и ламаз. И ламаз дан хаа дезаш ду. Хиъча дӀадолуш ду иза. Дукха деш нах бу, дукха ламаз дан хууш нах бу, шик-бехк ял хуьлуш йолуш ламазаш деш. Муха ца хуьлу царна иза? Дера ца хуьлу, шаьш дӀахӀоьттина заман чохьа, бисмиллахир-рахманир-рахим, алхьамдулиллахи раббил аламин, аррахманир-рахим, малики явмиддин бохуш, цхьа цӀе яккха бисмал доьшу ала, агӀо йоцуш бисмал доьшу. Ойланаш дӀаяхана а йолуш, чохь летта телевизор а йолуш, хьала охьатаӀар сихий а долуш, муха-муха ламаз деш ву. И ламаза хаттар хӀотто деза ша, ламаз дечу заман чохьа, и ламазан ша «Аллаху акбар» аьлла ша дехкале, хӀара ламаза ша хьанна деш ду? ХӀара ламаз ша хӀунда деш ду? ХӀара ламаз ас муха дан дезаш ду? Аьлла шена хаттар а хӀоттадай. Ламаз дай, «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла салам деллачул тӀаьхьа, Делахь, ас и ламаз муха дира теша? Ас ша шена хьесап хӀоттаде, паргӀат дирий те ас и ламаз, дика дирий те ас и ламаз? Делахь, дуьнен чохь тӀе дӀа а хӀоьттина, сан хьехархо, сан молла, улле дӀа а хӀоьттина, хазахеш ламаз дехьа аьлча, муха леррина ламаз дийр дара шен хьалха, ша Ӏамийна хилла волу шен моллана хьалха мутаӀеламо, масалан. Ахь ламаз муха леррина до гайтахьа суна аьлча, леррина дан кеп лелор ю-кх цо. ХӀора дийнахь АллахӀ Далла хьалха хуьттуш. АллахӀ Далла хьалха дӀа а хӀоьттина ламаз деш хилча, ламаз тӀехь сихо яр, ламаз тӀехь бисмал муха-муха дешар, ша деш хила долуш долу ламазе бала ца хилар ду. Ша деш долчу ламазе бала болуш волуш волу стага, ша мича хӀоьттина ву хууш, ша хьанна хьалха хӀоьттина ву хууш, ша мила ву хууш, и гӀиллакх хир ду цуьнгахь. И ламаз леррина дийр ду цо. И ламаз санна муьлхха кхидолу Ӏамал-Ӏибадат ду вай. Хийла вай ламазан тесбихь деш заман чохь. Ламаз, парз ламаз дадина тесбихь доккху вай. 33 «Субханаллах, алхьамдулиллах, Аллаху акбар» олу вай. Хьуна и хеш долуш хьан лергана, оцу нахе иштта ма алахь, юьхь нахана юкъахь юьхь Ӏаш хӀотто бегӀал ца хуьлу хийла Ӏад тӀехь. «Субханаллах, субханаллах, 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 субханаллах» бохуш дӀавоьду. «Алхьамдулиллах, алхьамдулиллах, алхьамдулиллах» бохуш дӀавоьду, цхьа грамм ял яц царна хуьлуш. И тесбихь хила «Субханаллах», АллахӀ цӀе ю цигахь ялаеш. Вайна ма хаъара, АллахӀ цӀе язъеш заман чохьа тӀаьххьара «хӀа» ду цигахь. И «хӀа» бохуш долу и цхьа элпа кийрара бен долуш дац иза. Ӏарбийн алфавит юккъахь цхьа элпа ду и кийрара хьадолуш, «хӀа» аьлла. Ахь и даггара ца аьлча долуш дац иза, маттиг даккхалуш дац иза. Балчик даккхалуш дац иза. И «хӀа» кийрара бен даккхалуш дац иза. «АллахӀ» ца аьлча, Делан цӀе йолуш яц. «Субханаллахь» ца аьлча, Делан цӀе хилуш яц цунах. Тесбехь хуьлуш дац и нах. «Алхьамдулиллахь» ца аьлча, тесбехь хуьлуш дац и нах. Хьо сиха ала волавелча, и хӀан ца олу ахь? «Субханаллах, субханаллах, субханаллах, субханаллах» бохуш дӀавоьду, и хӀан ца олуш. И хӀан алахьара къахьега дезаш ду цигахь. Муха хьега дезаш ду? Я паргӀат «Субханаллах, субханаллах» ала дезаш ду, я и тӀаьхьара тоьхна долу хьаьрк деша а деш, «Субханаллахи, субханаллахи, субханаллахи» бохуш, и тӀаьхьара гласный и деша а доьшуш дӀаваха везаш ву. Оцу шина кепара бен и цуьнан тесбехь хуьлуш дац. «Алхьамдулиллах, алхьамдулиллах, алхьамдулиллах» бохуш дӀавахча, цуьнан тесбехь хуьлуш дац. «Алхьамдулиллах, алхьамдулиллахи». Оцу шинна цхьа кеп яло езаш ю. И хӀан леррина ша дала догӀуш дало дезаш ду, я цуьнан бух хьаьрк тоха езаш ю. Иза бух хьаьрк тухуш хилча, тӀаккха и хӀан хьадалош ду. ТӀаккха вай цунах Ӏибадат хуьлуш дац. Оцу кепара вай мел деш долу Ӏамал Ӏибадат тӀехь само ян езаш ю вай. Вай хӀора ден деш ду Ӏамал Ӏибадаташ. Вай хӀора ден къахьоьгуш ду. Амма бакъ ду, вай муха деш ду те Ӏибадат? Леррина деш ду те и, дац теша иза? Хийла вай ламазаш деш заман чохь, вай ламазах лаьцна хьехамаш бечу хенахь Дала доккху, хьо Далла хьалха хӀоьттина хилча, хьуна уггар дукха везаш верг АллахӀ Дела хилча, хьо мел Ӏа оцу АллахӀ Далла хьалха дӀахӀоьттина? Хьо кино хьоьжуш мел Ӏало, хьо футболехь ловзуш мел Ӏало, хьо Далла хьалха хӀоьттина мел Ӏало? ЦӀаллиг цкъа а эха сахьтехь ламаз диний теша аьлла шена хаттар хӀотто деза къонахчо. Масалан, Къуръан деша мел хаьа хьуна? Цхьа жуз хаьа хьуна Къуръан деша, я ах жуз хаьа хьуна Къуръан деша, я ваддухьа тӀекхаччалц сураташ хаьа хьуна? Хьайна мел хууш долу сураташ дӀа а хӀоьттина цхьана ламаза тӀехь доьшуш. Парз ламазан жамаӀатехь цхьана эшар чекхдоккхур дара вай. Духьа ламазаш ду, витр ламазаш ду, хьалхара, тӀаьхьара суннат ламазаш ду. Оцу АллахӀ Далла хьалха хӀоьттина Ӏаш волуш, хьайна мел хууш долу сурат дешахь ламаза тӀехь. Хьуна Ӏамал-Ӏибадат хьуна и дезахь, хьайна и дезар гучудаккха дезаш ду. Хьуна уггар гӀоле долуш долу Ӏамал-Ӏибадат ламаз ду. Хьо уггар Далла гергахь воьдуш верг ламаз ду. Ламаза тӀехь хьан ваха карах долуш ца хилча, Ӏамал-Ӏибадат дезар ца хуьлу. Вай цу тӀехь хаза нехан санна само еш ю, муьлхха Ӏамал-Ӏибадат вай дечу хенахь, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, даима вай хьехамаш бечу хенахь хьадалош ду. Пайхамарна тӀаьхьадаза деза, пайхамарца лелийнарг лело деза, Ӏалайхиссалату вассалам, чуьра ара волуш, я ама юуш, массо а хӀуманна тӀехь цо лелийнарг лело деза. Къахьега деза, Ӏамо деза. Вай дукха хӀумнаш Ӏамош ду хӀокху дуьнен чохь. Дукха шена пайденна хила долуш долу Ӏамош ду. Амма Ӏибадат царна Ӏамо деза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, даимна лелийна долу Ӏамал-Ӏибадатех ду Ӏуьйранна доккхуш долу вирд, суьйранна доккхуш долу вирд. Вирд бохург ду, даимна деза а дезаш ахь тӀелаьцна лелош долу Ӏибадат ду вирд. Пайхамар доккхуш долу вирд муха хилла? Малх хьалабале азкараш олу цунах. Цуьнан цӀе азкараш ю, амма и хьан тӀелаьцна лело волавелча, вирд хуьлу цунах. ХӀунда аьлча хьайна деза а дезаш ахь и лелош долу дела. Ӏуьйранна малх хьалабале, маьркӀажа ламазан малх чубузале доккхуш вирд хилла цо. Кхузза Къулху доьшуш хилла цо. Кхузза Фалакъ доьшуш хилла цо. Кхузза Нас доьшуш хилла цо. Аятал-Курс доьшуш хилла цо. СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи 100-за олуш хилла цо. Ла илахӀа иллаллахӀу вахьдахӀу ла шарика лахӀ 100-за олуш хилла цо. Салот 10-за доьшуш хилла цо. Лахара барамаш. Юха дагардеш доӀанаш ду цигахь. МаьӀнах кхеташ волчун инзар доккха маьӀна чохь долуш, шена ша лай хилар билгал деш, ша оцу АллахӀ Далла Ӏибадат деш хилар билгал деш, чӀогӀа хаза маьӀнаш долуш ду иза. И маьӀнаш хаьа тахана кегийчеран массеран аьтто бу. Массо а исламски тикан чохь оьрсийн маттахь, нохчийн маттахь охьадихкина ду уьш. ХӀора дийнахь пайхамар лелош хилла уьш. Лелош дуй вай уьш? Лелош делахь, мацам лелош ду уьш? ХӀора дийнахь лелош дуй уьш? Деш долу Ӏамал-Ӏибадат шена хьесап хӀоттийна, ша мел Ӏамал-Ӏибадат деш ву, ша муха Ӏамал-Ӏибадат деш ву хьажа везаш ву стаг. ТӀаккха и ялсамани шена еза ца еза, шена хуур ду цунах. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «سددوا وقاربوا، واعلموا أن يدخل أحدكم عمله الجنة». «سددوا وقاربوا» бохуш дерг, ша-ша даш даьккхича а кхетархоша маьӀна ца дало цунах. Цуьнан лууш дерг хӀун ду? Ахь АллахӀ Далла Ӏамал-Ӏибадат дойла. Хьайга далур долуш кепара тӀе а лаций, дан дезаш кепара дойла ахь и Ӏамал-Ӏибадат. Хьайга далур долуш кепара тӀе а лаций, дуккха а хӀумаш да ца гӀерташ, цкъа цхьаъ тӀе а лаций, ахь тӀелаьцна хила долуш долу хӀума лело ма-деззара, цуьнан хьакъ дӀа а луш леладойла ахь Ӏамал-Ӏибадат. Хьуна хаийла боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаллиг цхьа адама ша еш йолу Ӏамал-Ӏибадато ялсамани дуьгур долуш дац хьуна. Цхьаллиг цхьа адам. وأن أحب الأعمال إلى الله Далла уггар дукха езаш хила йолу Ӏамал, Ӏибадат муьлханаш ю шуна аьлча, أدومها وإن قلت. Даима еш ерг ю шуна, уьш мел кӀезиг елахь. ХӀокху хьадисе, хӀара хьадис дӀа а яздина, хӀокхунна маьӀна охьа а диллина, хьо ойла е волавелча, АллахӀ Далла Ӏамал-Ӏибадат де, хьайга далур долчу кепара тӀе а лаций, дан ма-деза кепара Ӏамал-Ӏибадат де. КхидӀа бохуш ду пайхамар. Ахь деш долчу Ӏамал-Ӏибадато хьо ялсамани чу вуьгур вац хьуна. КхидӀа бохуш ду пайхамара, Далла уггар дукха езаш йолу Ӏамал-Ӏибадат даимна еш ерг ю хьуна, мел кӀезиг елахь. ХӀокху метта юккъехь далийна цо, ахь еш йолу Ӏамал-Ӏибадато хьо ялсамани чу вуьгур волуш вац хьуна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара хьадис далийначу хенахь сахьабаша хаьттина: «ولا أنت يا رسول الله, хӀай Делан Элча, хьо вуьгур вац ахь еш хилла йолчу Ӏамал-Ӏибадато ялсамани?» аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «ولا أنا, со вуьгур вац», аьлла. «إلا أن يتغمدني الله برحمته». АллахӀ Дала шен къинхетамца, шех къинхетам ца бахь, ша вуьгур вац аьлла. ХӀокхунах лууш дерг хӀун ду? Нагахь санна, мел кӀезиг елахь, ахь даима еш йолу Ӏамал-Ӏибадат хьуна Ӏибадат дезаш хилар билгало ю. Ахь даима еш ерг. Хьуна Ӏибадат дезаш далахь, ахь и Ӏибадат леррина деш ду. Ахь и леррина деш долу Ӏамал-Ӏибадатех АллахӀ Дала шен къинхетам хьарчош бу. АллахӀ Дала шен къинхетам хьарчош бу. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь мел дукха Ӏамал-Ӏибадат дичи, оцу Ӏамал-Ӏибадатан гондахь къинхетам хьаьрчаш бацахь Дела, хьо оцу Ӏамал-Ӏибадато хьо ялсамани вуьгур волуш вац. Хьуна гӀоле хӀун ю? КӀезиг Ӏамал-Ӏибадат деш валахь хьо, леррина а деш, дан ма-дезара де и Ӏибадат. Оцу Ӏибадатехь АллахӀ Дала гондахь шен къинхетам хьарчийна, тӀаккха ялсамани вогӀуьйтур ву хьо. Иза ду-кх вай ламаз. Мел ду-кх вай ламазаш дарх, нагахь санна и ламаз вай, делахь, дика ди цо-м и ламаз ала агӀо болуш вай и деш дацахь, оцу АллахӀ Делан къинхетам иза ламазан гондахь хьешар бац вайна. Ца хьарчахь, эрна ду вай иза. Цундела ницкъ кхочу барамехь вай лелош долу Ӏамал-Ӏибадатан хьесап деш, ша дан ма-диннехь оцу Ӏамал-Ӏибадатан, делахь АллахӀ Дала дӀаоьцур дуй те хӀара соьгара? Ас леррина диний те ша, ша шена хаттар а хӀоттош Ӏамал-Ӏибадат де, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, со и мел лелош верг дика Ӏамал-Ӏибадат дечиг кхочур ма ву. Дала а ша реза хир волуш волуш Ӏамал-Ӏибадат дан само лойла вайна, Дала ша реза волуш Ӏамал-Ӏибадатан тавфикъ лойла вайна, вай дина хилла долуш Ӏамал-Ӏибадат АллахӀ Дала шен къинхетам гондахь хьарча а бина, ялсамане а дохуьйтийла вай. والحمد لله رب العالمين. آمين.